Parhalado HKBP Singkawang, Resort Singkawang, pasahatot tuhamu akamanami dohot inanami, selamat hari Minggu, lausongonima tuhamu aka tamuenami, narap dohot hamin waeng marminggu di bagas joroni tuhata, tarlubi di haroroni amang preses dohot inang dison, na rapita marsaur mamuji pasangapon tuhata. Dohonon nami ma selamat hari Minggu marihita. Tapasonang marohata naing pukau tama parminggota martangyang nahohom mahita sangobas di rohata bi martangyang mahita. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 10 ayat sadaro di ayat tudu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Jehovah, juwon na maau, jala alusak kumaibana. Say dong anakku do ibana jupa hagugutan, paluoku do ibana jala marmulia ibana bahenoku. Sai pamahapokku do ibana sai sarimatua. Martua do nahudul di pangodingan ni natumibuli. Jala namian di lingkuman ni pargugu na sohatudosan. Namadok tu Jehovah haporusaku jala partanobatuaku
debataku marhaporusan tuhodo au. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata amani saluhut para sinirohaon, nunga ditatapo hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anak muna sasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardusa, asa taunonna haleau dohot siak ni bagi, sahat rodihau na pinarsilangi, saitu pahi hami marhiti-hiti asini roham, asa margugu hami jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami dia kasih taonon, asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia marhiti-hiti hami. Amin. Budul mahita Maredehita sian buku Ede nomor 10 sada ayat 2. Patik ni tuhata di bagasan mingguta sadarion di minggu info covid ima natar surat di buku Joshua bidu 24 ayat 15. Alai molotung sugo rohamuna mangului Jehovah pilitamuma sadarion manang isenaing uluamuna. Manang debata sileban akan naniuluan ni opumuna di bariba ni batangaihi, manang debata ni halak amori na punatano na ni inganam munai. Alai angguau dohok dongaku sajabu ikon jahubado oluan nami. Ima sahatna atong rak mangidugugu mahita tuadupan ni debata lahom mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami maulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mare de mahita sian buku edeta nomor 310 ayat 2 dohot ayat 3. Amen.
kehidupan ni debata tato potima dosat tanagudangi martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho saya marpangulahi maroham midahami dibaheni saya sesa masudi dosa nami dangadong hupanga sahok kami dukod ni asini roham hati goran na pinatupa ni anak mudo na hupanga sahok kami tujulum dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Alani pangalau syota do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tadu ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhitian ni hasodangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Taparade deta sian bukuede 740 ayat sada. Epistel di Minggu Tasadarion Minggu Info Kafit ima natar surat di Sada Petrus bidutolu ayat 10 rodi ayat 22 tajahama marsikat sorin. Aidohok do Kristus mate sahali ala niakadusa
natigori humokop akapargeduk. Asa ditugihok kita tu debata, na terbunuh do ia dagingna, alai dipangulu do anggo toddina. Akana so mangului na julu, di na maima labas ni rohani debata, uju di aka arini sinoak, di na pinaulina parau nagabe haluaan ni nautihi, ima na waluhalak marhite-hite aihi. Di siamun ni debata do ibana dung laho tu banua gijang gabe maruduk do tu ibana aka suru-suruan aka gonggoman doot aka haguguon ima sahatna martua do natu mangihon hata ni debata jalana upiopsa. Amin. Mare dehita sian buku ede 720 tolu ayat 2 rodi ayat tolu. Tidak koma hapor siau tai songon nahina tidak ko nidongata sa hapor siau disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorakso habubuhan ido tuhata natu maun nabirnit di panguhuman ni silatus na mate tarpaja luibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugu na suhatu dosani di sima ibana pai mamulak sugu tu tanoon
manguhumi hala na mangulu do namate. Au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia, huria hatopa ni hala Kristen akan nabadia, doho di hasesan ni dosa, doho di hatai nama dok, mula mangulu sogo daging ni hala naung mate, doho di hanguluan na sora sudah. Amin. Tabigima tikting namasa dohot nanaing si pamasaun ni huriata di bagasan sa minggu. Shalom. Tabigima tikting namasa di Minggu Tasadarion, Minggu 21 Februari tahun 2021. Perjolo guarne Minggu ta Sadarion ima info kapit dohot topik padan dohot huasone debata janji dan kuasa Allah na paduahon na moding nunga marujungolu na tua boru ni amang MC Majutak boru silaban di Bonapasogit tatanya kun ma asatibu tarapul nasida na patuluhon Bonataon dohot konven distrik 20 de Boskap wilayah 2 Kalbar di hari Senin tanggal 22 Februari 2021 di Patupah HKBP distrik 20 de Boskap de Bonataon sekaligus konven wilayah 2 Kalimantan Barat maringanan di Huriat tahun nani uluhur ni amang preses HKBP pendeta Nexon Simanjuntak MTH masuk pukul sia wib sahatu nasipul mardomu tusi disosohon matu sude ruas tusude parhalado asa ria madohoti ulauni napa opaton pembekalan dohot pemberdayaan HKBP Singkawang anodung haruar parmingguon di Patupahuriat tado sosialisasi pembekalan taringot tu pemberdayaan tu parhalado perwakilan wek dohot perwakilan ni seksi na adong di Huriat tahun maringanan ma di Sopo Godang na palimahon keputusan rapat huria tahun 2021 rapat huria HKBP pada hari Minggu tanggal 7 Februari 2021 berjalan dengan baik. Melalui rapat tersebut diputuskan beberapa hal menyangkut program dan pelayanan di HKBP Singkawang tahun 2021 antara lain 1. Pengembangan ibadah minggu diputuskan mulai bulan Mei 2021 ibadah minggu dewasa menjadi 2 kali 1. Pukul 7 sampai pukul 8.30 ibadah berbahasa Indonesia. Yang kedua, pukul 9.30 sampai pukul 11 ibadah berbahasa Batak Toba. Yang ketiga, ibadah sekolah minggu masuk pukul 7 sampai 8.30 bertempat di Sopo Godang HKBP. Yang kedua, pertanyaan WEK. Pertanyaan WEK dimulai bulan Maret 2021 di WEK kita masing-masing sesuai waktu yang sudah biasa kita laksanakan. Tetapi jika penyebaran COVID-19 meningkat, maka pertanyaan WEK dilaksanakan secara online. Yang naponopon celengan tahun pemberdayaan. Hobartu tik-tikna di minggu nasalpu bagiot nama sadarion celengan turuas ni huria marhite situa wekta masing-masing. Na papituhon pembubaran panitia Natal tahun 2020. Dengan dumardalan pembubaran panitia Natal tahun 2020 di hari Minggu tanggal 14 Februari 2021 nasalpu. Sonon marincian pembiayaan. Pemasukan Rp17.509.000, pengeluaran Rp15.690.500, maka saldo Rp1.810.500.
na pawaluhon Sinode HKBP Distrik 20 de Boskap. Dengan dumardalan Sinode HKBP Distrik 20 de Boskap, ima na di hari Kamis na salpo manang di tanggal 10 Februari 2021 na maringanan di HKBP Depok Sada niuluhon ni Preses HKBP Distrik 20 de Boskap. Mardo mutusi jahaon ma anon tonan ni Sinode Distrik. Napasyahon dukungan doa. Perjolo tu keluarga MC Majutak Borsilaban Sanwe 2 alamarujungolu na tutua buru na sida di Bonapasokit. Napaduahon inang nonya esinaga peburu siregar MTH Sanwe 2 pemulihan kesehatan. Napatuluhon sude ruas ni huriata asa diramoti tu hata di sude akaparsahiton lumobima di masa pandemi COVID-19 siaon. Napa 12 ruas ni hurian amarulang tahun siang tanggal 21 satu tanggal 27 Februari 2021. Perhalado do ruas ni huriatna pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di mingguon jalhatan itu hatta tersurat di poda tolu ay saplonom di tangan siamun na do gajang ni umur jala di habirang na do hamuraon dohot hamuliaon iman nagamenats pembimbing guar ni na marulang tahun nung nga adong di slide na di julutta soni manang kiada ni kewangata baik pemasukan soni manang pengeluaran sonari masuk mahitatu tonani Sinode Distrik. Tona sian Sinode Distrik madapoton na pinarsangapan sude ruas dohot parlado HKBP sedistrik 20 de Boskap dohot perantaran uluan nihuria HKBP di inganan Nabi. Tona Sinode Distrik 20 de Boskap dame madihamu di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai. Tapasahat mamauleate ni rohata Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai naung madongani perdalanan ni sude Sinode Distrik 20 de Boskap gabe mardalan doho denggan Sinode Distrik di Patuma di hari Kamis 10 Februari 2021 maringanan di HKBP Depok Sada Resort Depok. Sinodangan ni tema audo mamilit hamu jalahu padiri hamu asalahu marparbue tersurat madi Yohanes 15 seplonom jalas nagabe songon subtema ditongani pandemi COVID-19 hobas jalas sikop huriata patu pahai baruon laho pasawoton ulawan pakubasian ni huria. Sinode Distrik didohoti ual 2 halak Sinode Stan nadi disagi marhite 2 parjupangan adok bohi manang tatak muka ni dohotan ni ruas Sinodestan wilayah Sada antara lain Depok, Bogor, Sukabumi. Dohot virtual melalui Zoom ima tuaka ruas Sinodestan wilayah 2 se Kalimantan Barat. Sinode Distrik dibuhai marhite tangyang jala dipuka amang preses di bagasan hasabamon dohot nunut ni rohan do Sinodestan madohoti rapoti sian nama muka sahatu nama ngujungi jala di hata pamuhai ni preses di paadar do pabuah HKBP di partikian pandemi COVID-19 siaon ikon situ tu mamikiri song dia mapakobasion na domengan di era new normal.
Sude huria marsitutu mamikir songo dia pakubasion di new normal. Jala marhite sinodei boy jupang cara doh metode ni ruas na paholakon hita sian ngolu na mabain ruas ni huriata gabe marukil alani pandemi i. Onna sinode distrik na perjolo di hita dukon periode 2020-2024. Di sinode on di pasahat Oputa Eporus HKBP Pandita Dr. Robinson Butar-Butar merhite virtual ima Renstra HKBP tahun 2020-2024 na mangodolhon tolu tujuan ni Renstra ima perjolo pahisaton ngulu partodion ni ruas dot parhobas HKBP asalamatoras jala lampita merhite na mangaradoti tolu ulaon pajuwon ni huriata ima parsaoran panidangion dohot pakubasion na paduahon pahisaton pakubasion ni HKBP disude terket di tonga-tonga ni masyarakat dohot maradopon lingkungan hidup na patuluhon pahisaton pakubasion HKBP marhite manajerial na sa dengan-denganna efektif, efisien, akuntabel dan modern. Domu tu program tahun 2021 na ginoran tahun patuguhon pakubasion patupon ni HKBP ma pambohalion di sude tirkat mamukasian hatopan distrik resort sahatuhuria marsada-sada. Tujuan na ima perjolo manogu-nogu sude ruas ni huria asalam pitang ngolu parhuriaon dohot partodionna paheheon patauhon ruas asa mergugu mangadopi hamaolon ningolu di zamanon pabuahon patoluhon mangalinggomi ruas ni huria asa soding sian nasa pangarupaon dohot pangodamon ni zamanon marhite sian natulu ulaoni lantari dama pakubasion ni HKBP namar sahala songon hataridan ni huria na pinai baru jalan alam tu majuna marsitu tu do sude sinodestan pasahaton pikiran dirapoti gebe jupang mahaputusan naung ditotopon ima perjolo majalo laporan pakubasion ni amata preses dot kabit koinonia marturia dohot diakonia soksoni parhepengon ni distrik nang pinatolhas ni bendahara jalanunga di audit badan audit distrik napaduahon persidohot do distrik 20 de boskap pasauton program hatopan ni tahun 2021 daon jalan patuluhon manotopon program dohot anggaran distrik tatami soni matuhan nang naposomi persahalai Tuhan angget bui tarjalo hami hatami nagabe bohal ni ngolu nami soni matuhan di bagasat tikion pasato nami dotong akapangidon nami na perjulo ale Tuhan tuare marsugot di rencana ni huriam na patupahon acara bonatahon sekaligus konven di huriamon ale Tuhan jong-jong ima acara demi acara Tuhanan yang sifat tupau ni huriam asangget bui mardalan gabe tau hasangapun di guar muna badiai soni ma Tuhan dia ka peserta dia kasude naposom na adong di wilayah 2 Kalimantan Baraton asa pataro nasida satu ngananon di bagasan hahi pason bui mangujungi do pasadahon aka pelayanan nalam tudinggan na Tuhan pelayanan nasida tujulan nyarian paso-paso ma disude aka si hataan na si rapotono na lumubi masih putusono na marhite konven tuare marsugot ale Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja na totong hu hamalo Tuhan hamido dengan nibasam
Ala di palosor pehami boy marsadani roha memuji pasangapon ho. Alay Tuhan di minggu nami sadarion hingot kami makadungan nami perjulu di amang nami amang simanjuntak borsilaban nang di jauh na tutua nasida tu labung mo di arena salpo lehuma Tuhan penghiburan dohot kesabaran tu aman nami dohot keluarga saluhuna satu tong marpakirimon di si nasida di ngolo nai baru si patupamu soni ma Tuhan di ina namin nunesin naga borsiregar na sedang pemulihan pos dorah nami Tuhan sa jamah tubuhna jamah hai pasonna pulihon mahai pasonna marhiti ako uban na pinangan na sanggit marahi pason ina namion lahu melanjutkan aktivitasna so ni manang hami sudah ruas ni hurian Tuhan naro di bagasan manogoton totong depa satu nami asa pasu mu mahami Tuhan pahulang hami sudia kasahit penyakit pasisi hami Tuhan siangkan virus terlebih Tuhan di COVID-19 na sedang mengunggup hami pasisi mayali Tuhan padau maisian hami asang totong di bagasan hai pason hami pai hutu di ngulami ale Tuhan Yesus Kristus masai gudang dona nang sipangidon nami tuho ale Tuhan alani Tuhan tedek dui di hadapanmu alani Tuhan pasahama Tuhami disediakan kerinduan pergumulan nah huasun hami di ngulu nami Tuhan tedek dui pasahat mai Tuhami obartulo moni roham datang sumarlau dosa hami Tuhan ale Tuhan jumul urasi hami satamado hami nagabi habauran ni pasu mi ale Tuhan di bagasan Yesus Kristus martang yang hami tuho calo mahami alani asi doho tolong ni roham mau lihat tema duho amin. Laho majalo hatani tuhata marede mahita sian buku ede nomor 464 ayat sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai amin. Horas madihita saluhutna dia muakamang dohot tamuinang ruas ni huriata hakabipi nadong di Singkawangon soksoni na madohoti perminggunon waing marhiti online macalas roha bui hita pajupang alaud dope perjulu sahali hami sahat tu huriaton pajupang dohot tamuah kamang dohot tamuinang asa bui hita marsaor martangiang asa bui lam tudeng ganda pakubasyon ni huriata jala lam ditabai debataka pasu-pasu diamuna diinganan pangaratuanon diinganan nama sedo siap bona pasugit alai sai hira bona pasugit tado pangaratuani molonung ngarong disiha kewipi to dia kamang ido alani sai hira na malum doroha molo sai jupang huriata hakawipi los idora sihol ni rohata parjupang di persorata di permingguan terlumubi memuse di hata batak
nakpe gudang ngamaol majaha di bahasa Batak kate. Maka taibe di bahasa Batak ngamaol. Jala molo saya ni jaha do bahasa Batak bibilon berjemi dai bahwa bahasa Batak muse amang ini bahasa Batak melulu ngaitorin nak kadongane. Alani molo bercampur-campur penuh kadang bahasa Batak kadang bahasa Indonesia. Ini adalah bagian daripada supaya pesan firman Tuhan ini sampai kepada seluruh generasi Batak, generasi pertama, kedua, ketiga di Pangaratuanon. Alani saat mata bido toras nami itu selalu nak horas medita sude. Kami padita nexon 5 juta inata pardijabu boru siaturi hadir do nueng rap do tita deson. Jongjong majuinang. Jadi Omai nata pardijabu tolu di lewat debatari hamida danak syakanga mai boru kuliah di USU napa 2 hon kelas tulu SMP bawa jalan napa tuluhon kelas sada SD bawa ima nani lewat debata pasu-pasu di hami di par keluargaon taringot tua kapar tuturon no boy menon siduk parminggo nate alanita pahibul majoro hatta manangihon hata ni debata di parminggota sadarion imana tersurat di Sada Musa Sia ayat 8 sahatu ayat 10 pitu sonom matar surat di si dunginin na debatama madok sinoak dohot tu anakna akana rap dohot ibana buti mai ida maangguau pahotoku mapadaku tuhamu rodi pino parmuna sogot dotu namarhosa namangulu akan narap dohot tamu akapidong pinahan dohot nasa binatang di tanoon akan narap dohot tamu sian luhut akan naruar sian parau rodi sude pahap-pahanan di tanoon pahotoku mapadaku dohot tamu babua naso jadi beri pasonon nyai nasumar nasa namar daging uhud babua naso masa be ai nasumari mangari pason tanoon dunginin na debatama omma tadani padan nahu baheni tuhamu dohot tu nasa namarhosa namangulu akana rap dohot tamu rodi saliling-lilingna halibutong aki nahu baheni diopun ima tadani padaku dohot tanoon ope molohu parro obun tu tanoon sai tarida mahali butongani diopun jadi ingotokku mapadan nahu baheni tuhamu dohot tu nasa namarhosa namangulu rodi sude namar daging paboa naso pamasauku be ai nasumari mangari pason nasa namar daging sai bahenokku do halibutongani tuabun sai hubereng ibana marningot padan saliling-lilingna binahen ni debata tunasa namarhosa namangulu tunasa namar daging na di tanoon dunginin na debata matu sinoak omma tadani padan nahu pahot tunasa namar daging na di tanoon ima sahana urian itu hata hamu akamang dohot tamu inang mono tataringoti ai nasumar air bah ado na tubuh turu hatta jika kita mengingat cerita air bah apa yang muncul di benak kita caguare maju akamai air bah banjir ate Jakarta, Bekasi dan sebagian Banten banjir
Anggo Depok, Bogor, Sukabumi lagi jang dedang banjiri, tapi menjadi pendonor air untuk DKI banjir. Ada pihak kamang? Halibutongan, ya, tada. Ada pe, meloroi nasumar. Apa yang terpikir di benak kita? Hukuman Tuhan. Air bah ini datang menghukum kejahatan manusia. Ada be? Banyak yang bisa kita tangkap pelajaran dari peristiwa air bah. Yang pertama itu air bah itu didatangkan oleh Tuhan untuk menghukum kejahatan. Di masa mata di dok nungasirnip hajahaton ni sisit ni portibion. Ibarat bola tahu berarti ada bintik hitam, ada bintik putih itu kan? Alai yang go portibion yang bulat ini nggak ada lagi yang putih, udah hitam semua. Alah ini perlu dicuci untuk dibersihkan supaya bersih kembali seperti ciptaan Tuhan sedia kala. Makanya air bah itu juga sering disebut recreation. Allah menciptakan ulang kembali bumi yang diciptakannya itu karena apa? Allah telah menyesal. Ihya rohabe sol-soli di bata rohana. Isi ada Musa onom ayat onomi berek kamu jadi si didok dungi di sol-soli di bata marohana nama nopa jolmai. Karena apa? Manusia itu sudah jauh dari kehendak Tuhan. Alani di parode batama nasumar. Habis semua. Mati. Dan hanya Nuh. Dan ini inspirasi yang kedua. Dalam dunia yang sudah hitam, tidak ada lagi titik-titik putih, tapi masih ada yang bernama Nuh. Yang hidup bergaul dengan Tuhan. Ada Nuh yang setia kepada Tuhan. Ada Nuh yang taat beribadah kepada Tuhan. Ada Nuh yang senantiasa ikut melakukan perintah Tuhan. Ini mulu tahal sopen waengon ada dekadensi moral dang nabi toto betu dia tot dini zamanon ngalam tu segana lam jorbut pangalahona lam jorbut pangalahon. Janganlah ikut dunia ini, tetapi jadilah di tengah-tengah merusaknya moral. Orang percaya ini harus hadir, tampil seperti Nuh yang dipakai Tuhan untuk menyelamatkan dunia ini dari kemerosotan moral. Jala ido nanaik tatakub. Kita adalah bagian daripada generasi yang diselamatkan oleh Tuhan. Ido nataida dison. Kita adalah generasi yang ikut merpadan. Kita adalah angkatan sekian ribu setelah Nuh yang ikut menikmati janji setia Tuhan. Dan janji setia Tuhan itu terus berlangsung oleh kita, anak kita, cucu dan cicit anak-anak kita. Idona naing torus sonoton. Kita ini adalah bagian yang menerima keselamatan dan janji Tuhan. Alani tapabagas majosiat trupuhon na perjuloh kamang dohot tamuinang. Dung di pamasa di bata aik na sumari. Hira adong masada badan siat di bata. Adong majanji naharuar siat debata babua nasujadi be ripasonon sudena tinopai sudena sana merdaging segala makhluk tidak akan dimusnahkan dan dibinasakan lagi oleh air bah. Dan janji Tuhan itu dilihat dengan satu tanda,
yang diletakkan oleh Tuhan di embun. Ketika ada hujan, ketika ada mendung, ketika ada indikasi-indikasi akan ada hujan yang begitu lebat, orang akan melihat embun. Pelangi ini di embun, yaitu busur Tuhan. Busur Tuhan di atas lina, ini disebut dengan busur panah. Apa itu panah hati? Panah itu adalah satu senjata pembunuh jarak jauh. Kita di sini tapi sekian orang bisa jauh. Mati. Busur. Tuhan menggantungkan busurnya. Apa artinya? Tuhan yang menghukum manusia dan segala makhluk. Allah melakukan gencatan senjata. Tuhan menggantungkan busur ini. Berarti ada perdamaian. Allah sendiri ada melakukan dari dirinya sendiri, inisiatif Allah melakukan gencatan senjata. Digantungkan. Ada istilah tadi, digatukot debatama, diobuni. Halibutongaki. Itu berarti ganup taida halibutongani, Allah tidak menghukum kita lagi dengan air bah. Asapos rohatta moloro udan tung nasugabe udan napa magohok kita be. Asa moloro udan dang udan nagabe mabir behita mate namahami mogab. Aso nang adong be pikira si songoni siatong atongan yakana tinok pani debata. Busur Tuhan bukti bahwa Allah sendiri. Jala satu sonaria dong doi halibutongani tidak. Dan ini bukan hanya sains saja. Mungkin bagi yang belajar fisika, oh pelangi itu kan bias cahaya ya. Kalau bikin ini, oh ada bias cahaya. Oke betul. Tapi mengapa itu muncul? Ini adalah suatu tanda yang diberikan oleh Tuhan. Sekalipun itu dari segi bahasa sains adalah bias cahaya, tetapi dari segi teologi itu adalah janji Tuhan. Jalan menarik kamang do tamuinang ima buasa pelangion tada perbadanan di depan. Lamuring mangi mulo tapado mo naking tu istilah busur betul. Pelangi itu adalah terdiri dari warna hatayak kamang. Ngaitor hawalamu terdaro ahli fisika hamu rata-rata. Angkoso ahli fisika do dang mungkin menyeberang tu Kalimantan nate. Do ahli geografi. Merah, jingga, kuning, biru ungu nila ya. Meji, ngai woto hamu be. Ini pelangi. Angkau buidu teraponotonon menjadi teori sosial. Busur panah itu digantungkan, ada gencatan senjata, maka seluruh warna-warni orang bisa berperan. Tidak ada yang dominan. Oh kuning lebih baik, yang lain itu nggak baik. Oh biru yang lebih baik, yang lain itu nggak baik. Tapi pelangi itu saat ada niat perdamaian, saat ada niat untuk menghentikan perseteruan, akan tampak indah warna-warni sikap berbagai orang yang dirakit dalam suatu komunitas yang majemuk. Menurut saya ini yang baik-baik. Jala wida naking nabudari dia do penduduk Singkawangon luar biasa. Ada pelangi yang luar biasa. Ada etnis ini, ada etnis bagus sekali. Dan hidup memantulkan cahaya. Ini adalah kota Bhinneka yang luar biasa. Itu inspirasi yang sehingga saya datang tadi malam searching Google, oh Singkawang ini adalah kota pelangi, kota Bhinneka yang hidup harmonis dengan baik. Anda
dan bapak-bapak sekalian, jemaat KBP Singkawang, Anda juga hadir di sini, bagian daripada ini. Mula matutur pohon naking, pelangi itu tanda Tuhan memberkati dan memberikan jaminan keselamatan bagi umat percaya. Keturunan Nuh, bukan hanya keturunan Nuh, tu isi do pada ni debata. Odo, si mata baju jotu ita saya ulat tuhita do taetok Tuhani merbadan. Tohori, si mata saya ulat tuhita do Tuhani mangaleo pasu-pasu tohori. Tuha pasu-pasu mau anggo halahan unak pola. Jujur do ita songoni. Tapi lihat ini, janji Tuhan itu diberikan kepada siapa? Bukan hanya kepada Nuh, bukan hanya kepada anak-anak Nuh, tetapi kepada Nuh, kepada anak-anak Nuh yang ada pada saat itu, dan juga yang berikutnya, kepada seluruh makhluk hidup. Tu sudena sana marhosa, ido, didok, dison. Atau jaminan pemeliharaan ni debata imadak kolat tujolma alai do tunasa natinopa. Anani ancaman-ancaman lingkungan hidup saat ini patut kita renungkan. Ancaman-ancaman rusaknya lingkungan hidup saat ini yang membuat kita sengsara dan menderita harus kita sadar. Tohodo dang di parode batabe nasumar alai bolo alani pangalahon ijol maodo na manega lingkungan na merusak alam dohot na kami membaik. Alam itu juga mungkin akan membuat kita menderita. Idora na taida kamang do taminang molo masa longsor, masa banjir bandang, masa banjir songona. Karena apa? Mungkin kita sudah begitu rakusnya, sudah begitu maraknya perusakan-perusakan lingkungan yang membuat kita lingkungan ini tidak nyaman. Alai adong dos ada Kyoto Protocol dan ditandatanganan oleh beberapa negara untuk mengurangi perusakan lingkungan dan mengurangi penipisan ojo. Aku pikir perlu dohuria di tahun pemberdayaan. Periode Nasalpo kebetulan aku biro jemaat mendampingi Amang WTP Simarmata. Ada saya pikir yang bagus yang dilakukan beliau. Setiap melakukan kunjungan di Huria, dia selalu menanam pohon. Dia tidak mau kalau tidak ada penanaman pohon. Baik itu secara simbolis atau oleh sadahau penatubu. Berarti selama 365 hari atau 52 minggu, 52 minggu kali 4 sudah 408 pohon yang dia tanam selama satu periode. Saya pikir itu contoh. Kita pe songonima adong manyan sikap na lebih baik terhadap alam. Dapat tulu anak kamang do taminang. Tauji maju. Ia padan ni debatana pinasatu tahun padan rodi saliling ni leleng na. Dang padan si satokin. Dang padan ni politisi ya teh. Kalau nako kami sosono alai bolu nako dang lupa. Tetapi padan rodi saliling ni leleng na. Dak padan ni alak batak pangalato. Adong do edde ni alak batak sapu tangan na tariba duai ikon mardo mudum sinna oro anong nolak batak na julu dololi anok kalekna pos marohami toh tung na sujadi dolu pahonokku ho inna ya so narong na mekelekel narong no naing na songoni naing na julu naro ado ade dangadong do pecicin na tikia wama teh hitan olah sapu tangan na dorong. Jadi sapu tangan na may riba 2 sebulai ho sebulai dia omme pada dihida. Suatu ketika sapu tangan na teriba 2 ikon mardomu do musen. Sebulan 2 bulan mangarato luba. 3 bulan
Oh Pak, bulat 1 tahun 2 tahun lupa. Mulat memusik, apa yang membuat terdiri danahi. Apa itu ani? Saya sihol-siholam malungun. Salah satu contoh deh. Janji nadi halupa. Tetapi janji Tuhan itu tidak pernah lupa. Waktu hari di sermon, hai puasa roh tsunami. Ini bukan air bah. Air. Ya air, tetapi bukan air bah. Air yang menghantam daratan karena patahan bumi. Tetapi tidak pernah katakan tsunami itu air bah. Air bah itu adalah air yang menutupi permukaan bumi dan seluruh penduduk bumi itu mati. Jadi molo atau nggak ada tsunami dan air bah tsunami. Tetapi adalah bencana yang diakibatkan oleh air. Banjir songon di Jakarta dan air bah. Banjir karena genangan. Anggona ginoara do banjir. Air bah adalah permukaan bumi tertutup dan adong be. Sudah sirnip gonong dan adong daratan na muncul. Aiduk surut pe aiki muse gabero. Tarida jalabui sinoak haruar siapa. Amang dohot tamu inang molotung adok pe ancaman-ancaman banjir di pertikian aina buaro na lupa do Tuhani di jajina. Nong Dios Tuhani no so berlaku be pada ni debatan atau sinuaki dohot tu ita noang basa banjir hamion. Tersongoni marupani orang-orang nidongan na di Jawa. Tuhan tidak pernah ingkar janji. Tuhan tidak pernah mangose padana hotdo pada ni debata rodi saleleng nilelena ketika kita melihat pelangi. Kita adalah bagian janji yang diselamatkan. Lasongoni do haluota kamang dota. Ketika kita lihat salib Kristus. Puji Tuhan, Kristus telah menyelamatkan saya. Mau tarimangi do perjalanan ningoluta, mungkin banyak pengalaman, banyak hal yang membuat kita tua habing ngolu partordiono ngelu jahami menderita ini dia do pangurupion itu ani jangan. Ingatlah, ketika kita melihat busur atau pelangi, janji Tuhan itu nyata. Sok-sok ini nang pengalaman religius, pengalaman rohani. Ketika ingat salib, ingatlah Kristus telah mengorbankan dirinya untuk menyelamatkan Anda. Alani lomodo rohani Tuhan belue kita. Lomodo rohani Tuhan dohot kita dihasoda ngasih selileng nilileng na. Molo tabereng salib lomodo rohani Tuhan pasti dohot kita dihangolu si salib. Alani unang arong mena lebadi ngolu partodion. Molo taida salib molo taida gereja ingot manunga dihokop Kristus iyo. Alani unang adong na lebadi ngolu partodion na. Nas modum dakya marminggu. Dakya rotu pertangyangan. Dakya be majahabibil. Dakya be martangyang. Ini iman yang bagaimana? Odonan yang rubahot tadi tahun pemberdayaan. Salah satunya adalah meningkatkan spiritualitas warga. Asa gabe kasih pertangyak kita. Nama kamu lihat. Tehon haluaon. Napi nasahat ni di batatu kita. Pandemi COVID ini telah menggugah kita. Ida mamang dota mina. Aula masing do pikiri ado nama sana yang di pandemi COVID nara. Pakai masker kita. Sebaga na listi mu inang nang berengon ni alaki. Alai nakpe marmasker alau saya marlisti do tode. Atung buka mu no yang pasti marlisti do kenaton. Apa sudah ide kan? Ya ado nang narat. Ido kan? Saya baga ni senyum tabuti. Ay dangi mereka kalak na mo ado no ay. Ada sesuatu yang tersembunyi. Kalau saya merefleksikan ini, wah, berarti pandemi COVID ini orang melakukan sesuatu bukan lagi dari kulit luarnya, tetapi apa yang ada di dalam hatimu. Roger matu gereja dang boy benga social distance nade. Physical distance dang boy. Ekor mal minggu online nama.
Jodoh jamida ni bege romar minggu on naing berengom pakaian na baga dodi sengalam. Sekarang enggak lagi. Di Jabu nama, alai di Jabu berminggu dotong narakmu masih. Ini salah satu contoh menurut saya. Tung di gereja kita, tung di Jabu dari dalam hati kita beribadah. Pandemi Covid ini menggugah menembus hati kita yang terdalam, hubungan kita terhadap Tuhan. Jadi dang hola pertemuan fisik be, nanaing berengon itu atai, nanai sian ngulu partot diota siap roha perbagasan. Ina mana utama, asa di ida debata rohatta perbagasani. Ananido di partikia si sonare, kita ingin kembali pribadi lepas pribadi, memiliki iman yang terdalam, memiliki nurani yang baik, yang seturut dengan Tuhan, karena di dalam nurani inilah Tuhan telah mengukirkan padan di hita ganuk mersada-sada kami. Odonani joni turpuhot tu hita asalam tarida jala pos marohata sotuk tading partot diota anani ngolu ni pardaging otta. Saya jodoh kamang dotamu terlumui mahita na di parserahanon. Tiad do hita beralasan sibuk, lupa pertanyaan, lupa mergereja, lupa majaha hatani di bata. Anani kesibuka tore tohohia. Ana yang gua do honok do majaha majohita kamang. Sotung lupa hita di sude panosak ni jamanon babua anani narikot di ngolo gabe lupa ngolo pertodiona. Kita baca dulu Kejadian 8 ayat 22. Saya Musa walu ayat 22 ngajupang. Tajah majo kamang rak majai tak munubui guguhi majo tajah. Sudah ita majah. Saya dua tulu. Ope saliling arong tanoon dang jadi masot saburon dohot gotilon. Ari ngali dohot ari las. Ari logo dot ari rodon yari harian dot gorgi. Ini sudah dipastikan Tuhan. Alani do sotong lupa hita. Alani nama janai ngulu siapari gabe lupa ngulu partodion. Anggo zaman ni ari-arion nungari totur di bata. Tung naso jadi masohot saburot dohok gotilon. Tung loja hamu anggodang mengaliat tuhatai sia-sia do. Tahu deh? Dan ini juga menjadi kepastian. Isina neng manggotil menabur rumah. Unang beholan na marangan-angan. Ini menjadi etos kerja kita. Jalapos niro hadon. Adong dosa ada di hutan nami, saya ada pelayanan. On dibigi parsidik kalak betul. Adong dosa parsidik kalang. Adong di sisi ada huria ingin maju. Warna. Jadi kilometer 6 masuk ke kiri. Jadi termolon, memang tersepuluh dua luka kado tiki huria. Kering, tanahnya kering. Memang wajar orang mengeluh yang tinggal di situ. Jadi Romao, so inata. Atau ngah maju bainot tatuson niku. Adong hau. Kebetulan saya dengan Deput bikin kerjasama. Wantar madusi hau. Orang mamang, ay mulu hawanan non, ay liling doon. Ada durian, ada pokat, ada mangga. Walu tahun nomor perbuai, ada tertaga bih, inna. Jadi hubegi do, bonani durian, bonani pokat, bonani aha, ada itong nangisuan. Bawalah dong notong ledak kusi bahusuan. Atong bana ma benota, ado benota. Atong beternak maida. Pinahan manuk. Wa bolo manuk. Bolo manuk dua mang. Peo kod do manuk kena. Atok pinahan lobo mak. Adong do sahit ni pinahan. Atong lobo mak. Argano lobo mang. Daktar turi. Manangabi ditawarhon. Sudi adong alasan. Suasuan nang anok pe bibit na dangi suan
menggagas sesuatu pedang. Bejaya ha, gotilon. Itu kan, jodoh kita di ngulus songani, saya holsoan, tapi tidak pernah memulai sesuatu untuk menanam. Saatnya kita menuai. Saat ini Tuhan telah memberkati alam ini. Saat ini Tuhan telah memberkati bumi yang subur ini, apalagi Kalimantan. Mari kita menanam. Tapi bukan hanya menanam buah-buahan, tetapi menanam iman, benih-benih iman untuk anak sekolah minggu, untuk remaja, untuk nak poso, supaya mereka bertumbuh dan menjadi orang-orang Kristen yang berbuah gelap seperti yang diinginkan Tuhan hari ini. Apalagi mana warguar di tahun pemberdayaan. Yohanes 15:16, hubadiri kamu asa merperbui, asa sudah hita menanam. Oke, sudah menanam. Kalau begitu pelihara supaya bertumbuh. Siapa tahu tidak berbuah. Tahun pemberdayaan ini menumbuhkan iman supaya kita berbuah-buah yang baik dan menjadi kesukaan bagi Tuhan. Amang dota minang gabi halomuan ni di batamang. Buah-buah yang baik, bukan buah-buah yang asam. Ngodir buah nasomon. Kalau talang asom, itu kan? Talang asom. Bodoh songoni. Along do sasahanak ini ibana itur silu asom pakinalan ni dongan. Asal makata ibana mana yang donon ni amatonna. Orang takut begitu, enggak nyaman. Karena apa? Selalu risih kehadirannya, tidak membawa senyum, tidak membawa yang manis, tidak membawa buah-buah yang segar untuk orang lain. Karena itu kita dipilih Tuhan untuk berbuah, tetapi buah yang manis. Di mana kita berada, jadilah menghasilkan buah-buah yang manis supaya kita semakin berkenan di hadapan Tuhan. Amin. Martang yang maita. Ali Tuhan mau lihat ema niasi ni roham ilihoko tuhami hatam berita naulis sadarion badan nani lehomu tuhami naso jadi be uhumomu portibion marhiti nasumar haluau dei dihami nas ni rohadoi dihami paposodo patugur rohanami niasyam muduhami atong Tuhan say pergugui mahami maka nguluhon haporsyon nami maka nguluho padamu asa sudih kami ali Tuhan majalo pada nauli napinasaha mi Tuhami asi maroham ali Tuhan pasu-pasu mahuriam hakawipising kawangon gabi inganam pertukuat di hami, inganam persaurat di hami, iganam persobaon nami. Saya lehom masih hol ni roha di sudi ruas, mamuka sian na mehmet, nama gudang, ama ina satu na tua-tua. Asa tunghu hasi holi hami, bagas joromon. Ay di sodohu day hami hatam, di sodohu begi hami padamu, di sodohu jalo hami, akahaduaon. Napi natol hasmi merhitia kajamita dotang yang di permingguan nami. Saidas dasima ruas ni huriam. Asa tok si hol rohana si rotu bagas joromon. Tu dia pihak kama nami dotina nami. Borhat bangula akasulona. Tungasi marohama le tuhat dongani jala pataruma akka amanami dotina nami. Diingana perkarijuan na namaragami. Saya luas matuham marperbuyak kana niula ni tangan nasida. Asabuhi nasida manggotil dia kalas niroha si pasatomu. Manangahape nasida kala peniroha ni keluarga. Saya pasaut mai Tuhan. Ianakon nami Tuhan dan namemet. Saya homa na pagudang-gudak kon nasida saya buri-bur magudang. Akayanakon nami parsikola. Ali Tuhan leho masih semangat belajar di nasida apalagi di masa daring nuaing. Ali Tuhan
Patubu semangat dia kaya nakon nami. Asa ringkas na sida marsihajar. Asa buhay na sida madungdung akasakat dosita-sita ni rohana sida. Ali Tuhan. Suaksongani manang akaruas ni huriam. Napo sobulong akapar karejo. Di dia pinasida karejo Tuhan. Pasu-pasu. Saya lehon iduk na burju di nasida be. Na manarihon karir dohot ngulu nasida. Ya kaya nakon ni huriam na posobulong. Na uktiki na marhasotan. Saya patongon sirokat nito di nabi. Suaksongan ni mali Tuhan dia ka naong hot ripe. Pasu-pasu Tuhan lehon las ni roha. Jala molo tungadong ali Tuhan ruas ni huriam nama sihol di parpinoparon. Saya pasu-pasu ma. Lehon mayanak ko di nasida di tikina. Asiroham leonai pasod dia kana tua-tua nami. Asabuhi le Tuhan, sigajang umur kana tua-tua nami bi. Di dia pinasida noaeng. Asimaroham di bagasa paru kilo do keluarga si majuta boru silaban ala naung jumolo di ala pona tua-tua nasida di bona pasogit. Asiroham sai patiur Tuhan, ulau partuaw ni na tua-tua nami. Suaksongani dalan nasida di naborhat nang dinamulak tu singkawangan asabuhi mardalan do denggan. Inang nyonya sinaga boru siregar natongon di bagasan pemulihan kesehatan. Ali Tuhan jamai na nami. Pasu-pasu kaubat na pinangan na rodi si panganon si inumon pe. Homali Tuhan asa tung margugoy na nami gabi sehat. Suaksoni mali Tuhan nangulaw nami di tonga-tonga ni huriamon napatupahon pemberdayaan dohot konpen tumarsugot tuaka naposom. Pasu-pasu ma Tuhan asa buhi hami patupahon pakubasyun nasa dengkan-dengkan na. Taulas ni roha di sadok ruas ni huria puji-pujian dohot sangat di guarmu. Jalo ma Tuhan tangi yang namion nahu sebaho kami Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus si hokop si paluahami. Amin. Maredehita jalatiki maredehita non tapasahat ma piliata. Ada
Satangiakom ma piliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroruan ni salut sile horleon na denggan dohod na sauli basa na mauliutos. Upasahat kami masian na nileon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hujus ni jalom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu para siya kami pilihanon. Pati bulo na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhide-hide tordim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang sai pinarbadia maguarmo sai Roma harajonmo sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sedarion hangoluan siap hari sisa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu todim. Selamat hari Minggu marita saluk na kamang do taminang. Alani pandemi Covid-19 salam Covid mate. Nak penong isok kita noeng masih jalangah kita saluk na. Horas marita sudi. Oke. Perhalado. Asarok tutup foto kenangan aka perhalado izulu majita dot aka piga ruas. Jadi tua kadonga parhalado asa jolo marputu hita do tamata preses ala sadong songon pertinggal di hita. Roma